Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg thiab tej me nyab me nus tib si nawb. Nyob zoo hmo no tsaus ntuj rau nej sawv daws. Hmo no yog ib hmo zoo zoo siab nawb, yog kuv tus phauj los Koos Thej los ces nws los nyob tau ob peb hnub no na. Nws los nyob tau ob peb hnub no ces nws yuav rov qab pais Koos Thej no ces nws ho npaj tau ib co zaub ib co mov ib co nqaij ces nws hu tias kom pais ntsib nws ib pliag nws yuav rov qab pais Koos Thej na. Ces nws npaj tau ib co me pob txha npua, yog pob txha tav npua coj los kib dab rhuv na. Ntxim qab kawg li me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog cov me nceb koob yuav coj los mus ua yam ko taw qaib no na. Tab tom muab cov ko taw qaib hau tsis tau siav thiab. Siav mas yeej siav tab sis yog tsis tau muag na. Ces npaj tau ib co me txuj lom ros thiab tej me khwb ntshaij thiab txhua txhua yam txhij vog. Tus niam hluas no tab tom ua kiag tau ib co lav na. Cov lav no ces nws yog lav nyuaj os. Peb tsawg tsawg xwb thiab os, peb muaj plaub tsib nyuag leej thiab xwb ces peb ua ib yam ib qho ces peb ua me ntsis me ntsis xwb. Tseem tab tom coj los lam kiag kom txias zog ces mam li coj los do txuj lom thiab coj los rau txhua yam rau no na. Pem lauj kaub no ces nws yog cov ko taw qaib kuv hais na, tseem tab tom npau dub dam, twb yuav siav kiag ze no twb yuav muag kiag ze no thiab os, twb zoo nkaus li ntxim muag muag na. Ces yuav tab tom yuav muab npo coj los mus khaws cia ces cub tau ntses thiab dua tau es tej nyuag lav txhij vog no ces mam li muab coj los sib do kiag txuj lom xwb no na. Ob tug no yog kuv ob tug me viv ncaus thiab os, peb sawv daws tuaj ua ke na. Peb sawv daws tuaj ua ke ces thiaj li nyob lom zem na, lom zem xauv npo xwb tiag peb tej viv ncaus na. Nyob tau kaj siab lug xwb, txawm hais tias tsawg tsawg li peb no xwb los, peb muaj plaub tsib nyuag leej no xwb los zoo nkaus li twb lom lom zem rau peb kawg li na. Tus yuav ua li cas los yeej sib pab nroos ua na. Tab tom yuav muab cov nceb no coj los mus ntshis ces yuav coj los mus hlab kiag ib qho dej kub, hlab kiag ib qho dej kub kom zoo nkaus li muag siav kiag ces muab nws npo kiag los ces yuav muab coj los xyaw cov lub tsheeb ntawm no thiab na. Xyaw ib hnab lub tsheeb no coj mus hau kiag thiab muab kiag hnab qhob dom coj los mus hau kiag ua ke. Muab coj los hau kiag ua ke ces ib me ntsis ntxim li tias siav kiag ces muab npo los na. Yuav tau muab npo los ces yuav muab coj los suam me ntsis rau, muab coj los suam me ntsis rau ces muab xyaw ko taw qaib na, muab xyaw kiag ko taw qaib thiab muab xyaw cov nceb koob. Cov qhob dom no mas yog cov zoo nkaus li uas ib nyuag kim me ntsis thiab na, ces nkaus ntxim qab kawg. Kuv tus niam ntxawm mas rau siab hauj lwm tshaj lauj. Muab npo kiag los na, siav kiag ces muab npo kiag os cov me phooj ywg. Muab npo kiag los rau lub lauj kaub no ces ib ntsis ces txias zog ces yuav muab coj los do kiag txuj lom rau. Ntawm no ces kuv tus me phauj tab tom los muab txuj lom rau cov ntses no yuav coj mus cub na. Npaj tau ko taw qaib thiab lub tsheeb thiab nceb koob coj los ua i no, cov niag di uas cov niag ko taw qaib qaub na muab coj los ua yam ces ntawm no yog ntses os, yuav coj mus cub. Tab tom do ntag, do kiag tau lauj, puas ntxim qab thiab, cas saib mas zoo nkaus ntxim qab kawg. Peb muaj li plaub tsib leeg poj niam ces peb plaub leeg txiv neej thiab xwb ces peb ua ib yam ib qho ces peb twb ua tiav kiag na. Muaj laj nyuj thiab nqaij npua, tav npua kib thiab ko taw qaib, nceb, lub tsheeb coj los mus xyaw ua yam ces twb tau plaub tsib yam lawm ces xyov peb noj puas tag li na. Peb tsawg tsawg xwb los peb ua zaub ntau ntau li ces peb twb tsis npaj mov noj na. Peb xav tias cov zaub no xwb ces peb yeej noj tsis tag li lawm no ces ntshe peb cov plab twb ntim tsis tag cov me khoom noj khoom haus no li na. Muaj npias thiab muaj Pepsi thiab tseem npaj tau vais thiab mas ntshe hmo no peb yuav lom zem xauv npo na. Peb kuj npaj tau las phoov hu nkauj thiab os, ib me ntsis no ces peb mam li muab tsom tsom cia rau nej tau saib. Cov me phooj ywg, nej pab caum caum peb thiab na, ntsib nej li no.